Tuni kho in jong thusim thah khat ana ngaikhom kit tau hitin. Thusim hin ngai diu chu ahile, Gamlen Hinkho kiti ahin, apatna pat achaina chan lunglut tah a neihin ngailhahpi din kahin temin ahi. Ahile tun athusim a chun ana lut pan tau hite. Pung kaven ahile gamlen phat jong ahung hitan. Ken jong kaloinu kom in, gamleng in che tange, phante nati phat phat in, ana kisan lang, ana che tan tin, buh sunga kakoi kapum mei le meichang kakilah doh in, gamlen na dia kagelna mun, chalnang koma um theinoi phung chang din kache tai. Amun kalhung in, theinoi kinehna ho chu kaven ahile, alui ngen ahitan, chan ding le chan lou ding kahin sai kah laitah in, kachung langa konin husa len thim tah khat ahung lhaisuh in, ken jong sa hitante katin, thipchet in, husan kajan lang chu kapum mei in doisan kakoi in, kangah tai. Chomkhat setpi kangah nung in, husa jong avel in kaja kit tapon, athip mang hel tai. Avel a husan kajah lou phat in, sajo hi a, kakhonung nam ajah khat tou a kinungle hinte katin, kinepna lentah nei pum in, theinoi phung chang din kahung um tai. Hiti chun husa ginma kajah hi phat in, kal kido sa chun kakal doh in, avel lah in imacha sunam talouvin, thipchet in theinoi phung chu kahin chang pan tai. Kho jong ol ol in ahung thim in, ju le va husan jong ol ol in ahung dai lhan. Jana ham khong thilhit ahung ham doh in, nidanga khong thilhit ham toh abang pon, a eng ham lheh jeng tan ahi. Phat chomkhat setpi katou nung in, kajun ahung soh in, jun thahna dia kahin kipoh bottle neo chu ka bag sunga kon kaladoh in, tol langa kom talou in katouna mun a chun kathaden tai. Anom lheh jeng in jun gah kithalha chu kei le kei kakihouvin, tun vang nomtah a lungboi lou hel a sa chan thei hitai tin kagel in, dimgeh chan katou kit tai. Janlai huilhi jong ol ol in ahung dap lhan, ju le va te husan jong athipchet in, ahinlah kakoma ham khong thilhit ham gin vang, koi thip ma lah in khong thilhit akiti hihna man, akhong chal jeng in, husa gin himhim akija thei tapoi. Gamlenga sachang akihi kit jeh in, theida mana thing gah aheboh a, gah galpei ding jong ahithei deh pon. Chomkhat khat ahung thip ji phat teng leu, kabilkol chu gam kalensah in, husa gin jahna theina din kakol chu kado tho jeng tan ahile, imacha husa jong kaja pon. Gammang sung chu athipchet hel jeng tai. Gamleng hon ihet tei diu ahin, kalchung ikaldoh ngal le, mohseh a kuma inlam kile a, hinkho man ding chu ilunga umlou ahin, vangphatna khat beh toh in lhun ding ti hi gamleng atamjo lunggel ahi jeh in, hiti chun gammang sung husa gin thipchet henlang, kambet jongle, theinoi ga lo a sajote ahung diu chu ginmona nasatah nei pumin kachang jing tan ahi. Jan jong sot mama ahitan, ka bag sunga mobile phone in pung kagah ven ahile, jan kimdon pung 12 val hiu jep ana lhatai. Kalungthim in, che ngap ding hitam tin kagel in, kagel kit le hahsa sa a, phat hichan kingah a, pung 1 chan kichang intin, ahung lou mong mong leu inlam kile ding ahi mai e tin, lunggel kanei in, pung 1 gei toube din kahung um kit tai. Kiging jing puma kaum jing lai in, kabilkol kom laitah in, vu tin husa gin khat kahin jan. Kakin mang deh chet in, ipi jong hiding ja tin kagah kihei jin, achung noi kaven ahile, vo kaden, katouna thingphung bul a konin, von kangset a kivon a thingphung a ahung kijut tou chu kamun. Ken jong kamitlha kahisah in, Kamit kanoi in guhthip in kaga vesuh kit in ahile, von kanga kivon hi kit talou in, gukeu bou seh seh a hung kijot tou ana hi kit phat in, ken jong kameithal kakauvin kap jing ding kahin ti tai. Chutia lung kagel jing laitah in, lhadam kamu jong amang kit tai. Gammang sungma thipchet ahi phat in, tijat aum lheh jengin, gamneiten eilhep u ahi ding jong kahin tahsan tan. Kal chunga kon kumlhah a inlam kile ding lunggel kahin nei pan tai. Kathilto gimnei dan, gelpuma kithing sepsum a, kal a kon kakum laitah in, kakoma um thingphung chu ahung kihot kit in, abah jong ahung kiheh boh lah lah jing tan ahi. Chuphat in kei jong ol ol a kum talou in, kahung kithol lhan, gangchal in tol lang kagei in, tol kalhun lhun in, torch light kakhon kahung jam tai. Chomkhat kahung jam jouvin, kakhohetna ahung mangin, lampi kisan haimil in kahung um pan tai. Torch light kakidet jong, ageina jong kahe tapon. Hitichun kama dondon in gammang sung chu kahin pal tan ahile, khut khat in katha ahung lhasam in, khohelouvin kaum tai. Tol kalhuh chomkhat jouvin, katah tobang, kamang tobang in, pasal tampin, lunghang tah a eivet uva, abang loi in einuisat u chu kamun. Kamimu hon jong, kei lam ahin nai uva, mat ding eigot laitah uvin, kahung peng jing tan ahile, kahung peng khang in, thachol tah in kakom kavel chu kave lele in ahile, siphung lentah koma um, thinglong noiya um kahi chu kahin kimudoh in, hitichun lungthim moleng lunga, lunggel kanei jing lai in, siphung lailung tah a gulpi lentah khat ahung dindoh chu, vandang vah in kahin mun. Kei jong kigel talouvin, kahung kipatdoh in thi le thi hin le hin tin, kahung jam pan tai. Kichat umtah kathilto hi, gamleng hon ato diu jong kadeipon. Keia hin kichai den jeng tahen. Thusim ihin seinau chu, hichan hin akichai kit tai. Aban ana ngah kit tau hite.